Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ liŋ. Ŋot kɛn kɔn wä rɛydɛ go̱rɛ jɛ wä bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ni tin kɔ̱kiɛn mi kɛn ni channel mi kɛn jɛ min jek. Nuer Online TV bɛ yia nɔŋ ruany tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ rɛy Nuɛri. Ɛn lɛr liŋ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca tha̱a̱ny inɛ. Mal rɛy wec kä Ulaŋ ca kumɛ nɛn thi̱n kɛ biɛny ti dɛɛr. Ca kumɛ ca jɛ nɛn thi̱n kɛ biɛny ti dɛɛr. Ɛ jɛn lɛr dan banɛ liŋ. Rɛy malä mɛn ca wä dol rɛy wec kä Ulaŋ ca lat ɛn ɣöö ca kumɛ nɛn thi̱n kɛ biɛny ti dɛɛr, ca kulɛ lat ɛn ɣöö ɛŋu mi mat kɛ kumɛ kɛnɛ mal kiɛ kɛnɛ luaak Kuɔth kɛ jɛ mɔ rɛy wec kä Ulaŋ. Ɛ nɛy tin te kä social media. Ca lat ɛn mɔ. Go̱r kɔn banɛ mɛn danɛ ca lat kɛn banɛ jɛ guic. Cikɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ thur nɛmɛ ca biɛny ti dɛɛr ca kɛ lat thi̱n. Kua̱r tin te nhiam cikɛ biɛny ti dɛɛr ci kɛn ɛ lat. Kɛ wa biɛny ti dɛɛr kɛ nath tin kɔn cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ. Banɛ kulɛ wä kä tin kɔn tin ca lat kiɛ reaction tin kɔn ca lat kä social media kɛ kui̱diɛn. Dee ka ruany ti gɔw ti dee na naŋ nhiam kiɛ dee ka ruany ni ti dee na jakä ja duth jɔk. Banɛ kɛ liŋ. Ca lat nɛnɛ, ca lat ni ɛn mal, ɛn lat kɛ a mal rɛy kumɛ kä kiɛ a mal rɛy wec kä Ulaŋ nɔmɔ thiec kɛl. Ca ruacni ti ŋuan kɛn kueŋ piny, ca kueŋ piny cikɛ mi lat yɛ yɛ gua̱a̱th mɛ. Kä social media, lar tha̱a̱ŋ nath ɛn ɣöö ca ruac Kuɔth dee mat kɛ kumɛ. Ruac Kuɔth wa ca jɛ dee mat kɛ kumɛ. Ca nyɔk lat ben ɣöö thilɛ riɛk. Ɛ cäŋ mi dee buɔ̱ni tin te rɛy kumɛ kä bieynikiɛn lath tin nyuɔth gua̱a̱th ɛn bekɛ thi̱n. Lar jɛn ɣöö thilɛ riɛk. Ɛ wa kumɛ ni tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan ɛ cäŋ dee kɛ bieynikiɛn lath ci mi ŋäc kɔn ɣöö to tëëkɛ SPLM-IO kɛ SPLM-IG kɛnɛ pa̱a̱t tin te kɔ̱kiɛn kiɛ buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn te rɛy wec kä South Sudan tin go̱r kɛ kuääri. Wa cäŋ läth kɛn bieynikiɛn rɛy mal nɔmɔ ca lat ɣöö thilɛ riɛk. Dee yɛn ɛ nɛn ni kä thurɛ, te kua̱r kɛ biɛny ti dɛɛ ti nyuuth ɣöö kɛ ji̱ kumɛ. Ca lɛni guic ben ɣöö dee raa tiathɛ ɛn nɔmɔ kä ca nyɔk kɛ guic ben ɣöö kɛn ji̱ kumɛ thilɛ duɔ̱p mi bekɛ kɛ rɛy nath ɛn duɔ̱p duël Kuɔth dɔ̱ŋ dee raa jɛn bekɛ kɛ biɛny bikɛ rɔ̱diɛn bi nyuɔth thi̱n kɛ lat dan ca lat kɛ jɛ. Ca nyɔk lat ben ɛnɛ kɛ kui̱ pɛri ca lat bä ɛn ɣöö ɛŋu ci SPLM-IO bieynikiɛn lɛ thɔ. Kɛ ɣöö thilɛ ruac tiathɛ kä mi dee lɛ nyuɔth rɛy malä mɛn la̱t kɛ rɛy wec kä Ulaŋ. Ca lat ben ɣöö läthdiɛn kɛ bieyni thilɛ jɛ riɛk. Mɛn go̱r kɛ muktäb malä ɛ ɣöö dee gaat Nuɛɛri diaal tekɛ mal kamnikiɛn amäni rɛy wec bä. Mi nyuuth ɣöö ɛn ram mi nhɔk mal, thilɛ riɛk kiɛ cɛ dee tekɛ riɛk kɛ tin nɛɛnɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl bä mi dee benɛ kɛ rɛy wec Nuɛɛri kä dee kɛ cieŋkiɛn in kɔn lät kɛnɛ kä Nuɛɛri dee kɛnɛ päl dee raa duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa bä cɛ jiɛk. Ɛn ni ɣöö mi dɔ̱ŋ tëëkɛ ruac tiath kä mi ba min mat thi̱n rɛy wec Nuɛɛri mɛn da̱a̱n kua mal kuay lɛ go̱r thi̱n, ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee kulɛ tekɛ riɛk ɔ. Kɛ ɣöö mal da̱a̱n lat kɛ rɛy wec kä Ulaŋ, lat kɛ ni tin kɔn tin ci tuɔɔk rɛy Ulaŋ, ŋäc kɔn ɣöö ci tëë ni ti ci rɔ̱diɛn guäcikä kiɛ tëëkɛ gak ga̱a̱ŋ ti ci tuɔɔk thi̱n. Ɛ jɛn kuay lɛ go̱r ɣöö to dee nɛy ti kɔn ti la yuth malä kiɛ nɛy ti kɔn lät kɛ kui̱ malä dee kɛ mal ɛmɔ dee kɛn ɛ nööŋ. Ɛ dɔ̱ŋ cɛ diaal ɣöö dɔ̱ŋ dee wec dɛrɛ ti kɛ politik cikɛ mi ca lat ɣöö to ti politik ti thi̱n. Ɛ thilɛ politik ti thi̱n kɛ ɛn ram mi ca invite tëëkɛ ram mi la cɔal kɛ guest of honor. Guest of honor ɛ ram mi mɔ guic kɛ luɔ̱th kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱r kɛ ni mal a wa dee raan bä dee rɛ nööŋ rɔɔdu kiɛ dee rɛ thiek kɛ rɔɔdu kɛ bɛ mi dɔ̱ŋ te rɛy lɔaacdɛ bɛ jɛ päl. Ɛn mal dan go̱r rɛy Ulaŋ ca go̱r ɔ dɔ̱ŋ bi na tekɛ dääk go̱r ni ɔ bi na cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛn ɛmɛ ɛ reaction ni kiɛ kɛ ruany tin kɔn ca lat kä social media kɛ kui̱ kä ɣöö ca ji̱ kumɛ ti tekɛ bieyni ti dɛɛr ca kɛ nɛn nyuur kɛ nhiam kiɛ lat kɛn, kiɛ ca kɛ nyuur kä ɣöö ca kɛ nyuɔ̱th luth kiɛ ca kɛ ka̱m luth ɛ ni tin kɔn ti lat kɛ. Ɛn mal dan lat kɛ rɛy wec kä Ulaŋ kiɛ ɛn gua̱a̱th lat jɛ thi̱n ɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee ti gɔw ni kɛn dee kɛ lat thi̱n, dee ruany ti gɔw, ti ci wä kä tiathɛ kiɛ ci wä ti ci dee wä kä ɣöö dee wec dee jɛ da̱a̱k dee kɛ lat thi̱n cikɛ mi nɛn kɔn ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö mi tëë mi lat kɛ ba jɛ lat ɛ lɔr thilɛ riɛk ɛn raan dee jɛ cɔl dee rɛ wee rɛy mal nɔmɔ kɛ ɣöö ca lat ɣöö ɛn ɛ gat Nuäärä. Cäŋ lɛl ji̱n lɛl a lɛt bä kä ci nhɔk bä ben rɛy malä nɔmɔ derɛ gɔaa bä ɣän ɣöö derɛ cop thi̱n. Ɛn gua̱th dan bi na riɛn da̱a̱k thi̱n kɛ gua̱th ɛ bee ɛ gua̱th kɛ ɣöö bi ramɛ guiɛɛdɛ bɛ jɛ yuɔr. Ca ji̱ bi kɛp kɛ buɔ̱m kä ca ji̱ bi cit kiɛ ca thil mi ba la̱t thi̱n thil mi ba rik ca election ca bi rik kiɛ kueny gui̱i̱ni. Ɛn raan bɛ kuany ɛ lɔr kiɛ bɛ kuany kɛ duɔ̱ɔ̱p dan nhɔkɔ jɛ jɛ. Nɔmɔ jɛ lɛr dan ca lat kiɛ jɛ lɛr dan dee ni kɛ gua̱th ɛmɛ. Rɛy malä mɛn ca wä du rɛy wec kä Ulaŋ, wëë agua, wuna agua, thilɛ riɛk. Ɛn reaction ɛ kual nuŋ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ, reaction kä ci naath ɛ guic ɣöö dɔ̱ŋ cɛ dia̱a̱ cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee kumɛ derɛ wä gua̱a̱th malä mɛ dan lat kɛ. Ti ramɛ kɛ ca̱rä kä ti ramɛ kɛ mɛn da̱a̱n go̱o̱rɛ dɛr lat thi̱n. Mɛn di̱t ni jɛn lo̱ŋ go̱r kɔn ni mal, gua̱n ni mal, bia tekɛ mal. Go̱rɛ ji̱n bi nyuak ɛn lɛr ɛmɛ kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ go̱r nhɔk kɔn bi mal bɛ te rɛydan. Bia cu go̱r bä bia subscribe kä Nuer Online TV, kä jɛn YouTube channel, kä bia jɛ nhɔk ben ɣöö yɛn bia jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, kä bi yɛn cärkun bä, bi yɛn ka gɔr piny gua̱thdan ci video cɛ thuɔ̱k thi̱n. Bia tekɛ mal.